siðbótin áminningum það að kirkjan verður aldrei fullkomin. Við þurfum alltaf að vera tilbúin að endurskoða framgöngu okkar sem kirkja og horfast í augu við það þegar við förum út á spórinu. Og fyrir mér Martin Luther fyrirmynd í því að hafa hugrekki til að horfast í augu við og taka glímuna eigin trú og glíma við hugmyndir mínar Guð og hugmyndir mínar annað fólk.